Inggih, rahajeng semeng alit-alit sisia sareng sami. Punapi gatrané rahinané mangkin? Mugi sareng sami setata kénak tur rahayu. Macunduk malih sané mangkin ring pelajahan basa Bali. Sadurung ngawitin pelajahan, ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, alit-alit sareng sami, patemoné mangkin iraga pacang mlajahin indik anggah-ungguhing basa Bali. Ring sajeroning pelajahan basa Bali punika wénten kabaos anggah-ungguhing basa Bali. Yéning ring basa Indonesia puniki kabaos tingkatan-tingkatan dalam bahasa Bali. Inggih, anggah-ungguhing basa Bali punika wénten patpat. Sané kapertama inggih punika basa Bali alus. Sané kepah malih dados tiga, inggih punika asi utawi alus singgih, aso utawi alus sor, miwah ami utawi alus mider. Salanturipun sané kaping kalih inggih punika basa Bali madya, sané kaping tiga basa andap, miwah sané kaping pat basa Bali kasar. Inggih, sané kapertama basa Bali alus. Basa Bali alus inggih punika basa sané kaanggén nyinggihang sang kairing mabaos utawi kabaosang. Dalam bahasa Indonesia, Ibu jelaskan, bahasa Bali alus ini digunakan untuk meninggikan orang yang diajak bicara atau dibicarakan. Salanturipun, basa Bali madya inggih punika basa alus sané wirasanipun madya, akéh kawangun antuk kruna alus madya. Jadi, ini bahasa yang sifatnya, rasanya seperti menengah karena banyak digunakan atau menggunakan kata-kata alus madya. Salanturipun basa andap, basa sané wirasanipun biasa, nénten kasar, nénten taler alus. Puniki biasané kaanggén ring sajeroning pagubugan atau bergaul, nggih. Jadi bahasanya biasa, tidak kasar, tidak pula halus. Jadi di sini biasanya digunakan saat kalian atau anak-anak bergaul. Salanturipun basa Bali kasar inggih punika basa sané wirasanipun kaon, kaucap ring buron utawi sedek duka. Jadi bahasa ini adalah bahasa yang digunakan atau sering diucapkan kepada binatang atau pada saat seseorang sedang marah. Selanjutnya, salanturipun basa Bali alus kepah dados tiga, asi, aso, ami. Pacang tlatarang Ibu indik asi, aso, miwah ami. Inggih, basa Bali alus kepah dados tiga. Sané kapertama, basa alus singgih utawi asi. Basa alus singgih utawi asi inggih punika basa sané wirasannyané alus saha kaanggén nyinggihang sang sané patut kasinggihang. Jadi digunakan untuk meninggikan orang yang patut ditinggikan. Seperti misalnya kita adalah orang biasa. Dalam bahasa Bali atau di Bali itu sering disebut dengan tidak berkasta ya. Jadi kita tidak milik kasta, kemudian ada orang yang kastanya lebih tinggi, misalnya Ida Ayu utawi Ida Bagus. Jadi di sini bahasanya adalah Ida numbas rayunan ring pasar. Nah, kata ganti untuk alus singgih ini adalah Ida. Kemudian makanan utawi nasi itu dalam bahasa alus singgih disebut dengan rayunan. Jadi ciri-cirinya adalah Ida dan rayunan. Selanturipun basa alus sor utawi aso. Aso ini inggih punika basa sané mawirasa alus kaanggén ngasorang raga utawi ngasorang sang sané patut kasorang. Jadi, asuh ini digunakan untuk merendahkan diri atau merendahkan orang yang patut direndahkan. Direndahkan dalam artian bahasa ya, bukan direndahkan dalam arti lain. Contohnya di sini Ibu buat ada dua kata yang membedakan asuh dengan asi. Titiang mawasta I Putu Durma. Jadi di sini merendahkan diri sendiri menggunakan kata mawasta. Sira parab ragané, sementara untuk orang lain menggunakan parab. Artinya sama, dalam bahasa Indonesia artinya adalah nama. Ya, jadi untuk asuhnya di sini adalah mawasta, titiang mawasta I Putu Durma. Nggih, selanturipun basa alus mider utawi ami. Basa alus mider inggih punika basa Bali sané mawirasa alus, sering kaanggén mabaosan ring anak siosan, ngeninin sang sané mabaos miwah sang kairing mabaos. Ya. Jadi untuk ami ini sendiri adalah kata yang bisa digunakan dalam kalimat asi ataupun asuh. Jadi dia bisa digunakan di mana saja. Seperti di sini ada kata sareng. Ida nénten sareng, titiang taler nénten sareng. Jadi sareng ini bisa digunakan untuk Ida dalam bahasa alus singgih dan bisa digunakan untuk titiang dalam bahasa alus sor ya. Jadi sareng ini adalah kruna ami. Alus mider bisa digunakan pada kalimat asuh ataupun asi. Nah, wénten makudang-kudang kruna alus mider sané lianan minakadi punika wénten uning, raris lali, éling, sampun, ngranjing, numbas, ngadol, banget, nénten, rauh miwah sané lianan. Punika pinaka imba kruna-kruna sané ngranjing ring alus mider. Selanturipun, wénten imba lengkara anggah ungguhing basa Bali. Imba lengkara anggah ungguhing basa Bali puniki sané kapertama, nggih. Puniki basa andap. Ia meli nasi di peken. Punika basa andap adalah bahasa yang sering digunakan dalam pergaulan atau antara sesama teman, nggih. Nah, ia meli nasi di peken ini bisa dirubah menjadi alus sor atau asuh. Jadinya, ia di sini diganti dengan ipun, kemudian meli diganti dengan numbas, kemudian nasi diganti dengan ajengan, di peken diganti dengan ring pasar. Dadosnyané kruna alus sornyané, ipun numbas ajengan ring pasar. Nggih. Jadi yang berubah adalah ia, kemudian meli menjadi numbas, nasi menjadi ajengan, di menjadi ring, dan peken menjadi pasar. Selanturipun asi alus singgih. Ipun menjadi Ida. Nah, di sini ada kata numbas. Numbas ini adalah salah satu contoh kruna mider. Jadi bisa digunakan di asuh, bisa digunakan di asi. Ajengan diganti dengan rayunan karena rayunan adalah alus singgih. Kemudian ring pasar tetep ring pasar. Nggih. Selanturipun wénten imba kruna basa kasar. Nah, basa kasar di sini adalah digunakan untuk berbicara kepada binatang atau menyebutkan binatang. Mémé ngemang cicingé ngamah. Ya, ngamah ini adalah bahasa kasar untuk binatang yang ditujukan pada kalimat ini adalah untuk cicing, ya. Selanturipun ami utawi alus mider seperti yang Ibu jelaskan tadi, di sini ada kruna numbas juga disebut kruna mider. Nah, di sini ada Ida sampun rauh daweg titiang ngranjing. Jadi, Ida di sini menggunakan rauh, titiang ngranjing. Bisa juga dibalik, Ida sampun ngranjing, daweg titiang rauh. Ini adalah kruna alus mider, ya, ngranjing, rauh, numbas, ngadol, sami nika pinaka imba kruna alus mider. Nggih, punika imba lengkara anggah-ungguhing basa Bali. Selanturipun, nah, puniki wénten, nggih, wénten lelimang pitakén. Wénten lima sané patut kacawis olih alit-alit. Nah, puniki wénten sané kapertama kruna aso, indayang rereh basa andapnyané, raris wénten basa andap, indayang rereh alus sor, raris sané kaping tiga wénten basa kasar, indayang rereh alus singgihipun, raris wénten alus singgih, indayang rereh basa andapipun, tur sané pinih untat wénten alus mider, indayang rereh alus singgihipun. Inggih, tugas puniki durus surat malih ring buku latihan alit-alité soang-soang, latihan basa Bali. Raris, foto dokumentasi, foto jawaban alit-alité kirim ring sajeroning Google Classroom. Inggih, sakadi asapunika pelajahan anggah-ungguhing basa Bali sané mangkin ring rahinané mangkin. Nunas pangampura menawi wénten sané iwang ring sajeroning ibu nlatarang materi iwau. Pinaka pamuput atur, sineb ibu antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om.